be added unto you. Yahweh Urade ne tene kane na de aka biada wo de aka ye ho ewo afidie so enya asem ketewa eya Sompa Asem Mpe Nipa no so ba pawo sima ensia ewo Sompa 93.1 ye de atwago wo Sompa TV no so enya asem ketewa kra eno tikachiro bi no bi so kachiro bi se Sompa Asem Mpe Nipa no de asantima Ghana man agya tumu de wiasma kiremu a eye no wo mo aba no no so a Oma bara pabene so enya asem ketewa kra wokiti kriki ene de na ntwe ngu ya ye ngro ne paboa sanse kokoro mo ho be kire wo mo amomo paboa ye be wo no enya asem ketewa wokiti kriki na ntwe ngu ya ye ngro ne paboa da biara da ene adona kafocha powers ene dwumade we ano be dere ano ebe ye se enye asem ketewa kra obati omono asam wanka the nations of Lumba watia ne nan achi kakra kwanta bisa Isaac yegina kwanta so twamani na so hwa na ye begina eno ene chief executive producer amadwumadie kokose chi Yaw Fletcher wabunyina kajagum ewo production room ho enya asem ketwa kra ye kwakoyanim yanim te ena yeko ede akọ na ene no obi ahye ne Jesse kama ne number bo akire Jesse die mpempi number bo akire se de be ya di semoni a referee be hu no show red card obi a so ahye ne boot hose the singard ene ketekenu e ba betu e wo Sompa Asem Mpe Nipa so enye asem ketwa kra na wo kom master control room ho so a Kevin Oyata Azuka ene no ode da ho emse ho ya yade weda no nti wanhwe ya obe yade kan meto ho nya asem ketwa ene nti kentene ho kakra Zuka na aso wa kentene ho mo amososo wa mo ntanya de kentene ho kakra na brantia ba ko no a wadi banku ade ne efa ne sei King Solomon ene wo banam se yedi banku o se senior wedi banku a bia no no pa buraduane mi se pa buraduane pa King Solomon omo nyina bo adwuma enya asem ketwa kra ka kire wo bi ene master technician Nana Yaw omo nyina kajagum enya asem ketwa kra ene dwumadie na no be dene ano ebeye hye papa na ukosompa TV ho a abranti a ye frɛ no Tony mpempi no Sompa Asem Mpe Nipa no Tony no ene tenase wonfa dwumadie no eni agro school fees Davidie omunyina ewon kan omo kanjagum safo kantanka se primo bema goso ni fa ye den abrante no omunyina ebo adwuma enya asem ketwa de boa Sompa Asem Mpe Nipa kofro bo fompa bema asuketu amyi pebre na asa Aboagye fosuo dinti fosuo menefun pa katachie serebia bonchina na atwetwe kodi awu atwa miansa ne akosa mena meti atwam na mde Sompa Asem Mpe Nipa ko bose asase so na wodofo ti asem wei madafo kodwofo dwo o nsuta bonkuru on na kan ye na asem o kan nyina ne se be ma de yawo asem wanko na obema esensa wanimu a ekoba no eduru ba bia mema hwe ne ye o na ebetumi ede wakọ esanim ebetumi so ede wakọ yediem na wokan no mante ase no asem bi esi ye no mema hwom be maye nya asem ketwa kwadwofodwo ne kan ye wo se ya ebetumi de wakọ yediem o na besa etumi de wakọ esanim a ojo ho babia enye sanse ono opagya wabodam na onena nenam ha eso den so se menka asem kirewo wose wono de ye wo no wo chimamu nanso wansene ho eso den su ne kaye wose wo chimamu na ye wo no nanso wansene ho na wonantefo se na wose asem woprusi kwan eso a chese wantumi ansene wo chimamu wose menka kire wose akwantuo animu ensem na wono de woni bremu enesi suo nanso brechre kwanta edem densu na se menka asem wi emfa nkire wo omna sam wo bibia bokode
So be aboko. I said ye wa mo kakra yi e kon no. My bread. My bread. Stadium ne ade na ya kokko na ya bread. So ho ye de. Kama. Yankopon ye bi. Amede yankwa ache yen. Ena ya dwada enyo saa na nso yaba na yaba. Santemane Ghana ma di bem. Ejebo ejanya bedu. Nya asie. Ebesi na nya asie wie. De aka eche mu bi antoto bo ma park ne so. Omo to. Omo to kra na de obi a obetu bia no mpe oman yoyo. Asumdwe de oman bi ape. Ti wo to kra na te se wato bo abos na ta so. Ti ehun hia. Menua ba ko Canada. O se Canada ye to abawi a yenka ho asem bi after election no campaign nipa ni nyina na agi atum se sebe utu obi man wan to bi amano ye kan se nipa nyina na agi atum the majority carry the vote sisa na ye kan enti the SBA no obi anka na komanto ne yam na yenko yanim yenko anim mo manya disuade unsa asem e ba yi nipa bebre fa ne tra asem de me ka bi o be mu aba no ene de sese wo ye no nipa bebre hu sa de no anokwase Ghana de ebiti ye no asem bi si a ye beka hu nsema obi anim so wo ka me ama na mo ba asem na si no ya ye mpemu aba ehu ye nhwe bibi mfrim ampa tim bi se me ko tim bi a na da chi bi ebitumi a ede ne sese me ye me ko tumi a se sa ti ebitumi a ede ne sese me ye ana sese me ware a ede ne sese me ye me pa so ati ase ana me wo baba afutu sembe na esem ditu no me wo baba ma afutu sembe na esem ditu no ba no na yira obia pese o kire se de obeka lumba kesi de obia pese de obeka ne de na ye dabi wo de awan kan bi o kan bi o asem no trase de asi no obefa mu aba ede na wom a wo ye beboa wo because ya we na ekoso no wo mu kasa no ma we bi nyina do wo aye dobro ni side o do wo sebe ekoso se wa side o wo mu nyina ya mo nkonten kohwe o machi sade ebi ni ho ebi wo eti ade bi wo aye nsua de ye le ho anwan team liga ho anwan ni nyina no ye mfa hwe bibi frim ampani ampa se me ni me kru to wa we na ekoba no ene na marie o the next time ese me di bibia afra to hye baabi na daachi bia bibisi a menye baabi asom obema na me ko no no ekwa bi so no busa no munsem ye o ni kura bi o ma won kan kire enu tu na ye be ma o de me ni yire ko ma pa onya bi ne mu ma kire asem honi asem no kire asem but wo mu nyina no oba bi hu obegyina ho atwa dapa ohu but wo na bi a wade no ni bia ana won wade ya obaba bi ho chene trase ebi kwa obaba bi obe 18 years 17 years ko na ne afikakra chene trase akoso onwu de asi o enu nti se nyame ye wadom na wunya kunu ana ba ma bi bese opa tobu ne hwemu ye sa hoade ye no a ye ka se enne obi timi fa bonte so ni no akoye oba hoade abra na busu apani wo obi timi fa bonte so ni no ode obi aye kuma abra ni nwa ma anim go o na se kwaku asem ebisi amani wo so abai bebre abranti okowari wo bei se wo se ofirimanhia ana ya asem so ne hu hwe oba pa akwa isa be menka se onya oba ma o but edu me bia ko ma pa ne wanya bia no ampa wo se so hwe oba pa o de sa asem no wanka nche oba na nka wonya no because o se o yo tumfo faase o ye brempon okay ya so no oba na twema no afei okokotokofie obe ni sika da ho nyina wodi ye show ye nkwaya hodo ai kasa ba kire nkwaya hodo because wanya obrempon fikese ma wade no woko sa ko so nte da sebe loto ya adwuma but adwuma no o twa loto ba no sa de a na chese obi a wose me ko plan no me ko any line no na chese wan twantro ma no pentro twantro ba wini ya obabu wan twantro wunya ne mum obabu wan twantro wunya no ai utwa ntro wi ama menka sese obabu na utwa ntro na nya na kire no kamu ni kure kire no satana love na develop okay nto osan enye ye to obabu wan twantro wunya no kwaku die o dabi ade da wo obi o tie bi anim so ho
ya obabu apa kacha nse wo fa na se wo na bia je wafuo sankole na fuo ni ye pa odua bode ne banche so a eyeye enti yenkodi ba afe ewo ho so obekwa onko ba kacha ne se wo kyan wo fa se wo kyan kosi obi so wonkan no wo pese o fa pese obefa wo enti passport bi ni no ma ne krata bi o se besan ti ubemi akogya me ubemi akogya me so di na chini ne kwa hotel na mukoda hotel so mumie ne mukoda e de na besi etu da hotel no aka so se na twen me ba me ko hu akwa na ba obua akote te fiche ba bi obua so makonu wawi nanka oba beka cho oba se 7 pe wo play oba o dem a wo play o se wifi champagne se ni wo bie bedsheet no na nyanyam bia ni play the champagne enko hwekora eso oba ba korwe eti ya obi so say agrada kra etisi ya meso dia ma betimi aso agrada o wonte ye sa na nyame bo munti na edu me bia obema to obo oba ho because ma dwe no sebe mpredwa sa nyame ma dwe no sebe be ye se ne a me do nyame sanka obegya portrait about no oba ka cho se refria wo koto dwe mbra na be fa me kofi ansa na makontesa wa wo ba ria kontesa se otoa na obe me asense wonya bi ni enti nyame sheda na oye wo mo sa enti nya se bi o magimi mema ntie ya na obe be ma bi wa na ma do magimi o e manyimi sa na nyame ye wo mo se nyame because ya dua ne papa bi e wo mo ho ya dua ne papa e wo ma ho enu nti se ono oba san ya except se oba bi wo a ono ankasa ne life na wa masa wade ono abi oba bi wa na ye kan be ma bi apon adwuma ba wo kofi ontimi nko because na yere ejata ofie edu me bi wa nti na meka se no ma wo mu nyina no yenhwe bibi mfrim lumba case ya be yenhwe bibi mfrim se uta wukunu onno wukunu a do wukunu enti se wukunu de fia de ba kokoche awa bonten anokura hano enti se no ma oni pamfanhwe ne nya anu twa no ne nya atemdidie no panifo atemdidie ene no ma twam wei ka sem wei sesenka ba bia internet no na se TikTok na ko ya ma okwa blesho mu disua de o batene ha ya nutwa asemi yakosi awie lumba funu ukosie ba ukotuba nya yie biem ya nya yie mprenu ya wie asem de na asem ko yenhwe bibi mfrim me no na me nhwe wo me hwe bi ma sa enu nti se o ma me wa kura bi ase na yaw se wo kwa kwawem enfon wo se o ma me sebe wabo abro na se ne ho nye ena sikafo bebre wale a omo ma me nko yie ni nti wo akofa ma me bi a wote krom no de na ko gina ho ni nyina ne sa de oyenhua ana de to so mi no amede masem ba wie yaw edu na bi ho no ma de na bushapani tupak tama lumba wuye na woka na nipa bi nte na se ba me na mete na se ya yete ya manim ya bushapani o debi ya ma omunim ya bushapani obi awale na yiri ni kuma bushapani especially sikafo no ofa na yiri nko ni kuro mu da do onim kuro mo kura onim kuro mo ye kuro mfa ne because one bushapani se be mpredwasa oni sika bushapani bu wa woni kapre anu ti no sikani a wo fie no umma we ene umma afenso first na tete no edu buanya brese ya ana new year wo be na obi asoa ne mane ne yiri nwa gukam enne ye kofie wo kwa na busuapani ofie wa yi wa hwempa se yi snap wasemon trase o mami na wo de na chie akosua mabusuapani ni o maami a onya ne ba bi ko ni nwa ba me ne wona ye busuapani he mon nkora mon koso nkwacha mon nana na ye fe no papa na de nsa tonkura no so ne wo bompa ne wo gunsa e de hyiram sa tam ne ye bekuma ponchi no san aduane ikoso sa wo ba wadi dwaba ti aduane ikoso obi atimi didi na papa yi wo de nana no mu wura fie me akwasi usu mo faso no wa akra no so wo ba no Germany me nana no wo mo he na anijia ba fie yaw enedie dia ko wia ne se obeka so koku de ba do ba nse koku me ba abusuapani ye koloma no ofase bi ko ofase na nya sika ofase no wo fele se wo de ne yire ebe chia sebe ne wo fa se mabusuapani because onim se nkoye but edu me bia ma menka sa asem wei wo ba wo awade ase se wo kunu wo benya nkaka che wo kunu se akwasi fa me ko che wo busuapani ubenya oba pa wa wade ye no because that chance nti abusuapani tupak no obi ni no no obi ani no
but a bra lumba we do ponu tutu ye no wontimi mfa ne ho timi nsa kokometi ho amopoda enye ye wo ka se busuape no erodo roda bia aka se mo nka se pempredwa sanka o ba bi gina but was no mitumi me na me abusuape ni Tupac mo de amami amaje ampa o so lunch kra o so be lunch Tupac na me ho no tentam fi o so be lunch atade se no Tupac mo a wo sa at the end of the day no de abusuape ni beka no ene wom enti wa so opo yire yie yo epo ma yie yo a ewu honti se oba enwu aba ma bewu se oba wu a wo kọ a wabusuape ni wono ne etutu ntuma edi wani makoba ma ne ano kwase sente saso se be ma wu a te se de lumba ko yi utwu muta woni abusuape ni te asetra papa ukru de wo kochia na asem si a oso mu se we de me wo fancy de na ba chia minni no na ye adwuma we nipa nsua sa de we na ye ntokwa obi tu wo ko ntokwa nanso ni ku abusuape ni kwa wonim no eti ye fa nsua bibi ni nya ntokwa sam ni ade no ye utwu muta ya ko se lumba wie eti de wo keka bia ne fa so bia ne so emu nsua mu ade sida worship center baby obi asof mani wadaroma me chiaw nyankopon fa medu asumduem Joseph Professor Joseph Mensa say no ofia ne bibia be koso ya yenko anim ye church obi bia okay enunti no after election no campaign ya ye na wie sere mo ma sentimental din ya yi yo so de ye nim yo Yaw Oforisuo ye ne ho ayie canopy nyina na etutu no legend I just say ye nya bako sembi ye na nsu to ya canopy tutu ye no wa judge ono ne canopy de nya na tutu ye no nya no dabi eno ye ayi wo mo anom te helicopter mu na ministers no eno o mane bo amade na tutu ye na wan hwe ne ko hia it wan hwe ya obeka se me kura me hwe foforo no so wan hwe de ayi na obeka se eye lumba de ne de nsuo to fom ne te ye ana kwadwo kra se na wo kra se afede wa free friends enyunum ame wanya baby pa akwakotra enti no okra no okra okay enunti no odofo eduru baby anakwaku nim bebe tisoka unim baby a matimi suma mema mo contempa ache se wo kirem se wo so ni wo so wa ben ti kirem na me so mfa bemra oni oba wo dem na nyoma akoso osimle so redum light no ubeko zia se no was so ho prew se unse mekase unse na mekasa me se yaduane papa wo ma ho nti at the moment anya se light nko anko sata ma bibi koso no oba na ro no o ka se me se okwachi kohua bra me a me donyam so na do box be si fom akwachi aba because open intem ya Ghana for ma onya na de ni kofia bompa e wo de ni konya bompa mu nuvien because adwene timi sesa bla baby adu de yenko ye nu ntem da ntem na me san ya akire onya ka sa akire pe noma ni nyina hwe agu so afi na wo san akohyehe enti Ghana for ma ne de se nyame ya dum no ya wo ne oba ekofie se mutika mu se mu namfom ne se oba ne timi de wo ko wura mu de ni ko wura de na wo tum na wo du dem na sabe mpe mu din komo soso mu kakra na sabe wo so mu awro na tade no opegya ne nsa sei na wo wura fa so sei ya no dia be na o ro top ni wia na afaka down oba bi o so wa ro top ni nyina no yaw wo ro skirt no ampa oba mu awro aduru ogege gogo no ya wo ba ba wuro no no obuma nsa sisia na ode mabai ode manenya ochina ya no de ha no aka sia sisi o so yi eyapa de mesrewa manenya mesrewa sa wo de mesrewa wo de be yanka o asema meke nana ya mu ina ni so kwa kuna yesa no wanhwe akọ ba ko bi betumi abese se bibi na me ke se nyame ampata woba no oba bi hono ma wonya akọ no kra mfa de wo ye no enso obeka cho se yire mu ofa na afrem no se se mame de wusu me ba na mame ya se me ka cho ene afrem yo di mame kofi o de nyame ya mochina yaw obaka sa kire wa obo wa fa no adwen South America se yibia se bin predua se makotra ba bia nsa na mu kofi o enti ye be sere ye nwa ma no so no se onya wura dem na oba be matimi wura top na ka obrazia mesra mu wenya no bi se go cambia madaroma mo manen koso asema meken mo wadi cha
aha bibi se so scam na wana akoda we die me se so wono ma o so nti ye bibi se dia yaw se de na aka bi e de na aka bi me yaw me ma me frɛ me o do ma me frɛ kwa de ka ai ebenezo so ma so fa sa man fa nchem kwa no wonhwe oh wa ma so fa sa man fa nchem na yenko eni okay amaka we anyasi daba ma wo we ya Sompa Asem Mpe Nipa asantima nyina agya tum baby a ye keka kɔ no ye bekɔ ahomigye mu anisa afimu no nyina ya ye adwuma ye bekɔ ahomigye mu ye dabenada ye bekɔ ahomigye mu agya mfidie no ye dia bɔnwom a wɔdɔfo na dafu tu sɛm no me pɔne bibiketoa bi na dia ma wo ne adi hu nkɔmɔ wate ebra edi akyire ya afi no bɛkɔ na wieye na meka akyire o sɛ hwɛ ho yie efiri sabre ya ɛkɔ ne 31st no orofo hwɛ ho yie wate last days are dangerous eduru sɛ ya na hopepraba eduru sɛ ya na daw bi abɛhyɛ mu ɛba ne sɛ ya na kyɛ sɛ wo sika bi a wapaato hɔ a wo de toto oba ho nyoma orofo duru ba bi so na duru kageti ada bi akwase abadwom hwo sika yie minim bi me kafa na ye kan last days are dangerous yen hwe ye hu yie no a odofo ye kekama furu no ye kekama dampan kire se adrobafo enhwe wom hu yie me kwa bantam sesi abafa bia sa akono eno atimi ya asem foforo pa eno ti se me kan last days are dangerous ebere di akire yi no emu ohu wanhwe ye bibi betumi asi bibi betumi aba bom ama wanhwe ye abusua no kura wodam no bronya no kura bɛforo wo mo no ye ka drobafo ho asɛm enna nwumiri sɛ enkonom sa sɛ me kwa aba na me kai sɛ abai bi ɛbaaye na stations ahodo a ye tonton sa wo ho nyina no me bra ni nyina enna o ma sa akura biebie Nunti adrobafo enhwe wom hu ye e wa tempon so droba papa ne de wakɔ atumi adi nipa akɔ akoduro na se kokoba ne se me kwa ba na gbran na afe no emuja akangu last days ya odofo e de abrɛho sem ebeba pa ye keka mamprage afo no ni moto hwen ne ye pagya last days are dangerous ye ka obi be emfa futuo no na tim on nesen no na last days are dangerous no odofo ye nhwe yanom ane ye didie ensu ayie na nipa ye bofo se ye ka we nyina bom ne de ya hwe yie ewo ye didiem yanom efrise sabre no dodo no ana ya adoye sabre no dodo no ana no aduane a wotwa bi ma amanfo sabre no dodo no ana tonsa ede che orofo wanom ani wadidie last day can be dangerous nti free sabre iko ekosi ni 31st anadwo no yenhwe hu yi wate se yenhwe ye hu yi amahu obi a wato knockout na akowura obi no fo ho se le si hyehye no na nya asem ketewa yenhwe knockout ni so yie na etimi sei ni pasuani se yenhwe ye hu yi wo sa anwoma we hu ne afoforo bi e ka ho a mi wo gidie mapase emfie mpinu ene aduenu ensia no yebewuram so amana ye de yebewuram ama ne pe wom ya no yebenya biafa yebewuram ama sike wom bi yebenya biafa yebewuram ama adwuma ye nyanyina yebetumi anya biafa eno tianhwe hu ye firi sabri nyina ede ekro no gidie mapase se fasa afutu semu ya yebetumi aboa ye ama yetumi edi brunyen amana ye de omna samwa emire di akire yi ya na ehu yaw bedase amse bronya ne de bia ye ka ho asem ebedru se ya yaw ye be ka ho asem sa manfa ncha kese ne official pa kese ma na pram so nyene one fantefo hina na esel okay na bebia obi a me chiawo
na menchia ana akokofe hene nana baby house will be a memo official package pa oni unua no nyina atoni Vera Shito. Okay. Vera Shito. Oso chiawo. Bronya ide untimi ne bronya bra obekọ kitchen na Vera Shito ni wo. Oh yes. Ti sha se mo de bia ya ka che o se ade bi ho e wo kitchen a ema oboyere kura ho to no because e bia na obewe gas kura sa e komo so de tu wo gare kakra ho ana dokun bi kura no fante dokun bi a na dia boa se unya Vera Shito na dia boa se ya twefufu ya twefufu obu okura ne wani adwane kakra bi a ontimi ne di o sa na obi life ti o obi wa ansa na ne yiri wo fufu abonu akoyi banche ne kakra nyese bia se wantima obi wo sa wantima anya bibi kakra moase a oyi banche ne kura Vera Shito Vera Shito iti Vera bibia wo bia no e cheo na do rapia okay do rapia so US ya mamu official pa bronya be de ni se amu oduro na esinti amu madaroma afi bia mutayo we de nyese bia se bempedro afi de aje se Asem Mpe Nipa fancy fo nyina yan cheo bibia yaw ne topic na odi aba no ebebu se ahweyi pa ene de ade magana yempanimfo ya na edu mebia ye de ni atam de ebetu omofo ne aka bibia a chom se omo mamra no omo be hye mra ne next year na mra no asaje agu so munim sa de no mo me hye mra bia ya yetikro mu na Ghana fo mpanimfo hye mra se kasa kese ebo 6 o'clock wa omo mpake mebo mantie bi da anokwasem muntie sa asem we yo de bia tinam kasa Ghana obi wa ha bia ne dum bia jan sanfu bia wudie ne tie noma atwam eya adwuma ene current one eya adwuma to Ghana no wantinke oba wuntam o enti de bia no ehse wotinke saade na eya adwuma kasa kase se bonu nsia pake bia waduru bia pake na kasa nketo because kasa kase le dua na dwa kwa na yo dia du ya ka ketwa wodi be yam osisi a du me bia kasa nketwa nso bo akese ne carrots de nanso esi ni nyina echi no mpanifo se pake bata ban se sanyenti aban bi hyemra no ya anwene ho ehu se eboate mamufo na se moa wo mo aban foforo ba ye na obetu sa amna ne tugu ye ena eku ye no sese ye tikwe mu edu bro nya nipa bi afanya sakwan e de gisebe ye maame nom ne ye papa nom eni ye nwia ma no mu kodwom esika bone special trotro ono anopa na obese saudi wa kokrom okono ofa ode wa kono ofa wo ba kope na o charge wo ba kope edua numra oba na wa chiche mama woni mi se wo ko tech na wa besiu amokom run about Osei haya ne yeba because nipa wo krom ne du me bia de bia me kam se wode sika ani brebo ne pesika eno ti na ya no wo bi sika ti me yira wo bi wa no wasifie ne eja tom wo pa busam anya hita bia wute nya gas bia ne boni bi ne sika bia waje no nipa na ya ne ya bagana ya ne de akwahye baye nya no nyo bia ne fa ne sika wo obu okọ edua wo ya saman no te wo ka anim na wonim edu samre ne etufu de a esese trotro no de wonim nyansa de obefa de wonim nyansa o pese sika ni brother make wo yeme no wajja wa sha mokora about musi from na metina Sompa tech araga junction wo pentem wajja ma ofie nti yaw wan hwe oba ni sope sa no de wa kosi tech wo be wie no na sika akodi wo monya asem ketwa wudi ho agon so mate ni be yew one driver nyina be yew we mu nyina no ye ka ho asem ba Ghana de minim ni sa de o mo ye fast wo ho e wo Ghana fam panifo e ye fast wo ho ani say wuti radio so no waka asem bia de ntokwa beba Ghana ye ba ba chiusisi a and o mo ye fast pa ana waka asem bi na asem no waka no akwa wie se de yona na se bia asem na waka no bibi nti noma chia kaka ye ba ba chiusisi a de Ghana fo panifo e mo wuti so na wo ka asem papa de a enu ano ma batra aka
so many times. Say would you free? I'm about Echo Justice Hotel, Africa and Town. Traffic be ho. South traffic and I say, would do one say ya use car. Now one you should what very confused. Accident besi. Opa hese chese mojagu. The Ghana for penny for no. Mojagu and Sanya ko eni ye. Enu nti de ye keke kan nyina no. Amanfo fifichichi ne benche e bakroma e dai. Aba beton enoma. Wo ba no protection be na dia protect wo mo. Wo kwa abrochi mamu a abrochi Germany me wo fa bi ko ho. Wo so nam street bi so na wo tintashu. Ho na police ni bebusa za denti na wo tintashu. Ene bibia o. O pese wo hu se wa sense wa smell bibia enye wo ke ana ti na wo tintashu. Sabrochi obi de ne kama namwa. Na ni tissue ni adade e wo na ayim. Abo ni street mi na ko toilet ya. Wa de na ko no. Wo sese wo tifiri wo. And I had the ana wi amana I say choku. I say wo tifiri ho. Na no asafo. Osefo to so anim ho. Kama mfinfin pa na wagya na wabu ni mu na wo ko toilet. Ya jamwa wo ko ha no mu a keti aside ho ena wonam kromu anantwie ne ani omu bonsa ho wo mu nyina no ye ko parliament ye nkasa nipa ye to amba ema ye ampanifo no e de na omode ye ye nti ye besere bronya du se ya ne nipa bia fa ho e de we crackers ye besere wo mu a sebe omuti new site makasa asem wo yi ye bedi bronya wo mu a ya police ya mo omu motos se omu fandi djuma no omu de nam kromu dodo krono omu de nam mu no se bi kromu se unam asta ba bi no obeyire wa tiam a ubenya obi ama na bagya wo ay advantage than say new site yaw ye bedi bronya yi obi akoton no ma najo na wo ko ne fie oti new site ubamu ba bia akronfo no oho ena omu do omu live omu asem nya ba akote nipa tiam ya cheche moto ma wo mo ubedu no omu to aso ba 5 10 so omu ko hin fam abrasa moto yi maka ho asem se asante regional minister wadama ye kan wo yo shemra se sa moto su no omu fam petroko bebia new side yawo obi asinifi on timi nko ni fie because di wan gbe ba ko obi ba ko no akwa bi ho no ma yawo mesi obi asinifi wo wie eso da so tifie tua dan ka because okọ ho anwe a krofo ba ko no enti sa moto su na ye chama police fo no yes romo bronya yo omu fam ko new side anya bronya e kura na enka omu fam protect omu ho na na ye bro no so lady bi me nka abusuafo ya friend Esther oyetri na weekend Fridays no adigwa ne ma ewo ne maame ne ho di onu ba ye adwuma Monday na omu wodan wo amakom na maame na kosi ne fie o new site eti Friday no adigwa no de ko no ne maame ne ma no ni kunu wa bruchire na de se o ma ko spendo wa digwa Friday wa pon adwuma ekọ obi banchifuom yakwa na ga no makuni da ho ni dwa eda ne nchen o ma anya ne hwe yakunu kwa eda banchifuo nu ekọ be mfa se Esther kwa I think say be 2 years ni yakunu kwa besi ni yehu o ma omuku no sim eti ye kan me jafidie so akase ye protect amanfo dia se akromu na moto ni ati ya gede mo na de bia pragrafo no mahuna mane no eni Asem Mpe truck for no mahuna mane ye slash anti regional minister say bunya ya ye bedie mesrem wo mo ti new site no sebi obi wo a na advance ewu edan no kura bia wo nwie eni wakọ emienu no ne yire tim ene ne ma ubehwe na nkodai di amro ba etu akosi wo mo so se wa mfa mame a meku ampa pa na no de si yi obi ni kunu ehedem na yakoku ba ma no omidi ka tu di tu akosi ni nwia keto aso no so nwia pani woi etu o ko bo punu bra me yale o because etu osi ne ha etene bra ni bie punu na pe ya am rubbish baka kikim ya yabo ba ma ni tu akuno ya kunu kwa enu ti e be sire se yesi wo pam akokọ bone no na akokọ pa na se wo pe aboa tobo anoma no nso pa bi obewurati yesrem ewo mse muntimi nyani nyina nanso ekwa bi so se pa ubiti nu se no hu se police motor patrol ya na wo vim te se first na volunteer ne ade me kai amakom sempos na yo volunteers wo ho enesa no man mo pa bono na yetete so se mo be ya mo nka mo san kofa no mra
volunteers no na yen show mo mra se mo so ne yade ho ahye mo nsa tade kwachi na bibi yira yebusa mo na yen ko yanim aboa ya na mi fra kreba volunteer lead mi ade mi be afie anajo mi bedu araga jansha anajo omu lead mi a omu kuta hwesa lead mi ade mi be afie be da omu ase eno nya hoto ti ye besre se buronya ye bayi nipa bia fa adwen se buronya no de be ye ye se okoton ade o but okubu amanfo afa so obi woni fie wo de wo keko wo duro ye be bie gate normally di na mo de wo wura fie ne ade ni nyina no ye besre moto so no ye de ama police for no buronya wo fam protect yen 31st night ne ade obi be pon obi wa wo pon wa wo kwa watoto ne oti new site obekwa asore obeba na ne fie fabu ya buni plani eti ya besre Ashanti regional minister na Daroma woma police for nim petrol new site ebi wo krom na dodo na wo new site na nipa so honto no na sika ho asama ye den ne nipa ne ba ne se wo ka cheje bi ni wo nim se wo daadaa pe ni waku tie hwe na ya yenko ani me da se okay eno ti yanka nchire wo dede bi se ebra edi akire emu ehu na ebe hu a efiriwa ena anye hususu a efiriwa eno tina make akire opoto kasem say last days are dangerous sabre ya nijie wo mu no sabre na bonsam so nani agye a wanhwe yi ade a obema na to no aye wo no enya asem ketwa enti enya hwe yi emre akakra akai ama afe no akona wiye no 05513131 0551 931 0548 0548 enko homane so na ye ne ahwefo ene atiefo so enko twetwe nkomo kakra hello maje su eburu Peter Azafu Moonlight Peter Azafu Moonlight ya mo apaba na dia odia dey pa na daddy ni mo we Lubert ya ne nachi kakra emse wo ba ayo daddy o ye ya ma ta mo ane ya ta pa pe ti na di ta ta ndo mo ya nya wan ya tra bi o ye ya ye pa na o do dia odia dey no dana no en te ni te me wan e ba ko te eni ni ti ko pero ni te ikeni ni ye ni ko dia te mo e ye dia nya ikeni ni ti te eno ko apart from that in there yes go se se plan ni pa na ke pratia ko ni mo mo ya mu ti ti ko to ni ade anade e sa ko ti ko ni so mo ho ba re mo to mo te kire ya por na ka to ke de ko ho ba e ti mo ka ni mo ya na ti pa na pa ya mana ya mo to ka na ha no okay hello Kavini papa ye dio okay afro de shwangi officer du sasamina ana akonfo adoso ebi awukọ kuta osika afọgbọ nwa se obiesu efinsem aso nsem kofo bi aboku omoya nyama asem fatanado na obo ometime esu musika ana asare ko bible mhwehwiye no asare ko bible ma adu family na abonsan fo so osele dindindi aso nti aso dem taibo asa techi na munhwe muye madamas no okay last days are dangerous emre di akire no ehu papa te esa hweyi no ebe ye hello good day majo su eburu katachie ba bia frefre udin hello jina ye mete o kana wa homa no twetwasi jina ye hello obo ye hey Ava de vivo so be bodai baba ye hey me say say ja ba che ava che aha me kwashe be bia do me kra hello mam chama acha omono papa yini
football a meaning of the bubble na exercise ma. One of the meaning now the what is meaning review for India. In Indonesia, when I mean you that's a bit like shop back on you come from it. Anna, I never consider a market is not I'm going to share the papa from the Catane. And you are born now, papa. The hair from but could because in India, then not the summer is better than teaching. And the one I see you. I don't know now the answer. You could manage the man said, or kind of another thing. Anna, you are now papa. Teresa, papa, the classmate Teresa. You know, Bob is saying negotiation, carry bomb with the cooperative. Papa. You know, Teresa, commission and papa. We are a cooperative for Bogabon out in Teresa. Papa, what I know. Not to be a papa, another papa, I am not a papa thing. That's it. Hello. Hello. Baby, Majusu Burpapa, baby, I free Frudi. The father of the catastrophe economy going here, Kufiapian. Yet you, Kataji. I don't want to more. So I'm empty in one of us. I said, so they're going to call on Street Lantern. That I could cry and my sister was fixing in a. Okay. I don't know, credit is what I saw about time. So I'm finding your comfortable road, no. This is why I say can't because I'm you know. I don't want one of us and you're not making Sompa. I will have a passion on my this is why I mean come one of us. Okay. Okay, honestly, the boy about so. Hello. Baby, I free Frudi, mammy. But I make a sassy origin. Yet you way. I don't know where the program I made should be understanding to make them. Okay. That I must say, so no more and ask you to see how much today. Bunny says, do I answer now? It just means you share who you pick up grass and money at the other. So, when you say, your own colleague who announced what they do, this for a crowd. And I police for the trauma, moving a mobile. It's really a mayor. I thought I would go this an hour back. No new maybe I'll go home by now. We are much. In the Estroma, or movie a mobile or Monkaya, when I feel I make my drink and I must. No, okay, hello. Hello, can I hear? My usual Burpapa, baby, I free Frudi. That's been present to Moncassi. Yet you way. You got some tough weather. Okay. My dear, I am a fan friend. Volunteer for someone can first car, not volunteer for the net at work for as many people. As far as conform. If you are feeling a proper person, that will conquer proper coming now. That will be near to be over far conform to volunteer from the Madaruma. A come on, not a volunteer from the other, about one woman to go and come on, teacher volunteer Manamara. That is also one money after 100 and 12. Madaruma, a volunteer from the Bible. No, okay, Bambo Hunia, Brunya, and a bra dear chino, Bambo Hunia, Papa, and Asem Ketua. Hello. Hello. Hello, good evening. My Joseph, mammy, baby, I'm free with you, Papa. This are traveling process, I got first mistake. Yenty away. Unfortunately, another man, you had the father, you are planning, another man. Okay. I miss Ram. One Casanta Betty Aqua. After both drivers, 20 minutes for a boy and a wire thing. Oh, it's German Gabby, my. Oh, it's also a doing about that at 10 cities. And not all false was.
Asem Ogana ha. Asem papa. Odwene sa asem wi a won te ase. Odwene ho a won te ase kura. Hello. Hello. What's your name? Yeah. Mr. Enoch, aka Nana One, and nay, your birthday, it drew why baby she come. No answer. What's your? Yeah. I feel you know what the can't brothers for the Mamma family and funny say. When you say, December me and Toba. Are they? We are the man as when the girl are trying January not what to be. Na yes, I say yes, I told you as my maker, I want to show you who do get training in laboratory. And she must say, a man say, Usika would know. Usika would not wash it, me. Now, when the man crash it, I say, I'm the man. Nana One, you know, Otto, a man, your mouth. Bibia Madia wo na bibia bia o tu be mafui no bom so be da ba beto ama manyu man yasan brunyen omo no nyenti America no o de a video omo nto na sia na o ma fesa wan a video de omo nto koso a video moto hello Oforisuo Emma. Yeah. Ogolozio Sompa, German of the sea. Yenti okatachi. Oforisuo mamema one omo asama baso the better be mawuye chanpans. Laze is dangerous. In fact, and that's a picking more deck. Akabe se 15 days to get yadi api we could agree. Let's say any Robert Bosse. The overpotting no different that the best in game. The do no more competence. The church saying no police for say. You mamma no mutu da mo kono. Omuncha omukesi no mo find no mo ko. The omutu ka kran famla ye mananya de the Christmas Eve. The saying no pragia for so me pet me ko ko ke mo so mo gudedi. Uchi omoso mwa na yumeya e pregenya obatombo tawapo ya kije na ode abasi obodo ye the German of the lockdown in the 10 years the Christmas the rest of 10 wana na obodo German to be babo what's it you can should try to no okay ye fa ko ba ko pe na agro ye de na de san akontufo hello Oforisuo yeah ebato ashtuni kejiji yeah ofo kejiji yenti o ashtu yo ofo we de mefa kwanya na machia o mama jibra sebi omutim kasa fidi ofo Ghana fo nyina echiam na ne koma asam so nde de mudi ba de dutwam na sede na omuno eka no no kwe Ghana ha se new site e ba na say bia obi atini da new site na bambo na o fompa nti e besre say yekobunya yim no in fact IGP ne na plan for omumia mu security no na ne wantini ko sorting farmer e san madam bi last year no mu ye no mu kunu kuma se nti e besre say IGP mianam na ntano na wantini gbo ma say de ya ne ma so ko sorting agana for ofu mefa kwanya na matia woni ratifo nyina me da base no okay yefo afra no nyina ensi ha na yefa ba ko pe wo hu hello we huri yefo afra no enyina ensi ha eno ti no say last days enye dangerous dia na yebedi bro nyen ama aye dede a yesre abambofo se omumia bambonim free say new site asem no new site asem no ya do na sidan yo so mutimi tunko dangerous ya hwe asema make minimini ameka be se madafu bi ne ka on de care besi ho madafu ni wo mu ready no on de care besi o lodu fi o no ma nyina o mo ya ni mi say de wote madafu no ti fi o na etu
oba ne cap kro no man kra and Robert standing na koy e no mo mutimi ye e reading the person for so no mo ntete eti obu okra no wo ya de kra na nanse so de anom de aba no obi te program kra no ma change no oba Christ mama hwe oba gim mama hwe oba men ka ye de na kwan bi so no tinka okwa ashtown ho mo negu awie yi koke ni ade ada na ndem nko chechom de omo ye ne nke na omo ya adwen ba mo ma ne nye pepepe yaw so ana fresh mesre ya tiefo na 31st night o hwe se fie o ho ye din na bia wo fufi bam ne nkoye mu no enkoya ene wo yere ene wo manhya dem mompa ye ne nyame beti dan se o ba ko bompa o beba na o ba hie wu eto hwe na 31st night ya ye kan wasemi bia wo te new site wo na bia wo te ne ho hu a eno nkyere se wo bompa nyame wo ntie wo dem because enkwa ehu hia chen bibia tie besrai na fezo lumba ne story pa no lumba ne nam of na dafu ne poison no ba wa hu na dafu se we na we adidiem ya nya ba bia wo pia bonte wo yoba wo ye ba ma wo pia bonte a brafientem na hwe wadidie no hunu ye sai no we be bitu nipa no poison wa omo na betra na tu eti wo de nsense ono no aheda ba akwa de no afra wo phone wani ba utumu tan wani ba ko phone no so short na wonsa no wani afri so eti na ba this time the we asisi kon eti blanya we mo bia fa no mani agro afeso wo to no ma ma no de ukru benya ma obi afa because ye di blanya nje na etwa school fees sika so wase ma enti we de yen kon boko na asanfa na asem nko okay ya kon boko bi yo tete tubanfo mebo me taba mu menam soro mesai enam form na da bia meta ka kire wo se so okoto zekra ma ba osipata so anyo na fro ye debida wi abu frefre no adwumakuo bi atawuruma na abu atate obetwa so maba so no nam adwumakuo bi adawurumo enye tumidi dwumadi wi ebrewo na oso nya bitie na oso frɛ na wo famu aba yeko computer so dwedie emra sisia Sompa TV Emma Akituapa me pese me bi hini awo me fienti aya na nyoma me de siesie me fienti se me pass me god uses na me shower set no me popom ani de be tedi ama me enunti ana me pass de ni nyina me tofu Frank Enterprise pass no by 60 polish and elastic 40 by 40 polish on polish and elastic we you need your Frank Enterprise now love cars on 30 by 60 25 by 40 and so when you ho washroom floor so 30 by 30 size ni na desire who do be away pen obenya bi ho na bagbe season na ho do so there the water closet who do be obenya bi ho kitchen sinks and the taps I would obenya bi ho washroom basin and the cabinet any Turkish doors papa ori koto ofie na no a comfort mu ko wi ansoro Frank Enterprise na obenya bi so we so Frank Enterprise our techno market magazine room and celebrate Bernard filling station no abrosan ye na mu a ho na Frank Enterprise ho na no dey Asem Mpe kura ne say so our blue is bono any ahafo e kwa akopem no for baby a se o pe task papa ni mama wo so bi etu akoton a ento wani nko baby a so do we che Frank Enterprise ni be mo ni popom ene de ne bo edafom so number is see a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa we say you can Frank Enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1 Sompa Achedie 2025 Yaba Bible say nyame sompa pani say ubi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronye yebema enyisia ene ekrafo edidi na yanko ayetini agese wo beboayen enti
Enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wa hye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de ye betime de ya che amano ye momfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunsem na proposi prepa obodu ponkom ye nyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mpetiti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 mitimu biem 0598559802 edi e woso yeta 1 media anasa blessed foster Bronya bosome ni beboja trada na dia motentom ye no ye dia ma ekunafo yi mo amu ye bi afie etwa mu no emu adanse die die mo amu nim sompa achede 2025 yabo ya Okay. We are Sompa Asem Mpe Nipa no a. Na medical ka che osem yo tententu ba fo mebo metaba mi nam soro me nam fom. Ene ba bia ye beduru ho. Asisi sema po menteme ho ase. Eno na ade beda Sompa Asem Mpe Nipa. Ni apene pomasi bre ni ade ama ho. Ni nyina nkamfu ano asundue ni ebese ye nom ano abua na no e wo santimemba. Ma me mo akwa aba. Ya eja. Oba partner udin de say Me pa cho me de nana ma usua. Nana ma usua free hin na baye. Me pa cho me te bantuma. Bantuma. Me pa cho wada. Kuma se bantuma. Wada ma hona. Bantuma de. Se obi ti wona ne baye ade a. Nyo na ba kire ne kwayo. Bantuma. Se ji nie na fa akwa ne ko hospital. Botomu nyentia. Ko se dan wo wadadada. Bantuma fo nyina ho ye. Erade adom. Ma me wakosam ne senya odi abeda Sompa Asem Mpe Nipa se ye ne betumi aboa wo. Yo, me da se ene emre ne akwanya Sompa TV modi adom me. Me se mo ni die kasa kakrama no fuma na modi ache me. Me pa cho last year ena me ba girl o ya santo a. Eti onya admission wo ho na ne bibia ye kama ena me koye. Eti makoye bibia wi na ope science. Eti science ni mitwa ho kwan saa. Ya santo a ma school no. Me pacho an. E what tanoso no? Tanoso asem na making. Mitwa ho kwan saa. Na say akra na science na ope but almost say of a visual art to omu change na enye yi. Eti in fact na my stranded. Mitwa ho kwan be almost 2 weeks. Eti mi free entrance wo ba betie na teacher ni bi approach me na osema me o friend say osema asa wo ba wo kasa ba adai enam si o me pa cho me ba wo school mu a na me change of subject no me be change ne course no na me twa kwan sa yenye ma me no so wenye problem na wo be don me ama ya ama me enam si o na se me ne exchange contact yeah ena jami kofi etimi wo fia na wo frɛ me ena so wakodu na mse rade adom akodu na se be 2 weeks time ena wo frɛ me no so ma me ya change subject na ye dey ama no ye teacher ni no na mse waka mate se ya change ama na eti na ade be chia ama na ye visiting etimi koye na me busa me ba no so ye no kre na ye de na ko science na open no science 2 and I'm say no you okay ma no eno ano ye dey o hwehwe and I'm say dey rade ase and o ka chem say why bibia wi no obeji me 800 and I'm say 8 million tete sika ni bi twa me ba sesi ya wate wadama 8 million tete ho no na nyi sika keto akofo na be science sika no na amasika no ba from kakra bi odofo ye ko 21st clinic wo muni sciatica expert no na 21st clinic ba na emi ehu say yade bi friend no sciatica so sisi afa siriman na faw na kokoma kosu na ase entim yade eyeyi pa sciatica 21st clinic ono na de bibiduro betu sa yade yase odofo yade bibire bia da yemfa medan 21st clinic obaboa ama yeyi yade afiri so odofo ama me ne wan say yade hu ne nipa benya so na yade kro ya 21st clinic ono na de bibiduro so na wode agunkonkomu a yese efeye wo mu ede esa yade odofo na se o eba na wo pekra he 21st clinic 21st baby se be ma business ya laboratory ne scan ne massage no ayi adwuma
nyansem yam komimi mi amenkyere wam kokosechi wanhia 21st clinic ba na akwa academy ni sisi 21st clinic mudi fidi sisi ne so bema na ekro no 21st clinic a waboa pa na se 21st clinic se wantimi amwa kokosechi kura bi kura no kan mema yo no ka atopa wajabu ka emfa 21st clinic yemo maba so 21st clinic you ko or for 15 branches you and Ghana mem ho wodi edi dwuma edeboa Ghana fo na nsen yekọ Europe yebesene ko South Africa amanfo yade ene yekọ ne yakutu ase de ama wo mu Kumasi ahwa overseas adabraka woni Sompa TV Sompa FM no ene wo abrosa krom wo bo ase Council Quarters called Johnson yebehu wo mu ho enkan sunwane kranza tachima 21st clinic ko nyimini 0540311311 0540311311 what of some patch de na duru hobie mu ye Ghana for abrochirefo moni esu kire mo yini suo ba tarawa media company ba munyi yetotwene da munyi ye mada na wono a wo ifiri wo mu pem akoma pem aye sompa akyede no odofo omo resource eba de opeba wonyaye de opa control wonyaye na se ye hwene amama akunafo ntoma akata o madagya so a enkoda mobrofo mo maame no papa so agu agya wo mo no odofo ye pentade ne mpabo bi ma wo mo ye mompa ye ngu so ebeboa pa na se ye aduane die mu a emu anwa tomatoes yo ye milk kura na de aba ora aduane bi a wo betumi de aba ebeche no frisi bekonya nkafie ni akoye saa ye we nyina ye sompa ache de sika from so dia momo number no 0598559802 0598559802 edi ebeba terawa media na Blazer Foster odofo yenyi bi mu na grupo twedi ampon obetumi aboa ama o nepa bi a wo hwehwe wo pono bi mu atoto bia no eno so ebetumi abiebie enso ede amount Liberty Conference no adru ho Liborium freedom Latin kasa be kan kire osa entino se ogie na pefa ahudie dia o ma he yadubu achi oni futu ototo no empaye pa orofo ye kono mpaye no mpaye no mpaye wate efuse krupo twedi ampo se mi enya mpaye boda da bia da na de tie nie afena kona wie ye kodanyame ase efrise krupo twedi ampo no ye bima wa orofo ya danase na yekura yi nipa wa anase na akofa asem foforo bi eba si yakwa akoda me ase ewo Jubilee Park yodofo envelope no famienu na mienu no sika fam no wakumam de odebeda nyame ase ne fashi mu ate na ba ko ne ka ho no so no 2025 wo how bi ha wo abonsam sembi aba wo so akosem bi aba wo so no yentwenwu envelope no paper no so fan envelope nim na yankobom pa yengu so ye bompa yegu so a 2026 no onfa sa akosem no emfa enkugurum da biada ya no pa no zin o Jubilee Park anyomtofo a eba ye anka to SK Frempon kwaku jesi Minister Kwame Jedu wo mo na ebeto nwom agi krupo twedi amponya me batata amana sori afiri na ni na henwam na wabeye ne nsenchen Liberty Conference Ibrahim na ebabuo oye baba Apostle Dr. Megashi se menkancho se wonu ankasa ne maame wo no amoa ne nsa pani 14 mu no na habashim na we no sa nipa we okase wo mo habaduru a achinyije be ne wo ho en habai nim no wonu so nim habai pa Apostle Dr. Megashi orofo Apostle Dr. Megashi se wo fo so be menkan ya de bi adin free say me se de bisi nim habai na me wo nduru no ya de bibre bia de wo nipa duanim no wo se mitimi tu firi ma ho etumi eto orofo Apostle Dr. Megashi o makru oni old police station no ene ben ho pe yeko na yenkotu ya de ase ebebo yi papa na enwoma nso akonkan pa na yeko rekon eba mixture orofo sofo rekon se menkan kire o se o ma obi bia finhia pa na afinhia pa na wo de ema wo no wo ma afinhia pa mo aba na so ye na waba be pedro ni bi free say he ono no ne nana de duru no che no enu ti no o hu nimde a odi etu yade ase eno ene reko he ba mixture no orofo koko ene ha wa adwene obetu ase no de ama sisi yade obetu ase de ama na pressure so na wo so a low ana high reko he ba mixture ye yadu be ma wonka ja onka sen ma no juice kadi reko he ba mixture
Boa ko homa kra no a yenkata waduane so ye sanse duty ba ko no untumi enye for size of the bed no untumi nko mabre ne doson eye reko heba minister orofo ye ko ne kopa reko heba minister ni bi na ye fantu yade ase fa ko ye benya bi ato eye Freddy Menseba ene okiwu Time FM wo boase free FM otachiman boga one of God pharmacy ubenya bi ato ho sa na promise eba ene so wadum ye benya bi ato reko heba minister ye frɛ wo mo ne duduom ubeton no atemfa so pa 0248 672271 0248672271 eye reko heba minister enodo for me kanfo na media ma no vigi studio se men kanto se bronya no ba ababa bedu aduru waboboa no pe no vigi studio se men kanto he konko pe cameraman bi a obetwa mfonyini na wie no afei edan na ogina ho no na osama na gina ho debi waboka ebi so kura na aye oyere ho ade na afei maba betwa ase no eno de ne wawu kura akeye orofo ye kiro kwampana no afo wate no vigi studios wo mo won kran malama baase kokuro ko street ni so pe ho na no vigi studios wo yemfre wo mo no medi adwuma ma ebronya kama pa 0574715778 0574715778 no vigi studios yenkope wo mo na wo mo emedi adwuma emfa emaye kekede teacher ni a oya admission eya asem wo ma we mu ma me nto ogi 8 million no ekosi sei enti pacha ogi e nese menya ne number no so anya me number enti this year na my sister baba akon ono so wawie JSS na no si chinchina ope baby a eye me ba no e wo no ya santo aho ope hwa enti be ye na me say ope ho no ma minim teacher ni be ye dai e wo ho enti no ma me frɛ no na me say de wo ba no de on de wo science 2 no de man no ai na ni din wo ebo school mu ho say de no de wanya na ni din ni wo school mu ho dada na my sister ne ba de na me kan say akoye protocol e na me frɛ teacher ni no na me say setio e no se mi nua ba na me say ni say na aba o na me baba akon so pe ya santoa e no so wenye problem na ye be fa na ye 120 million me pacho asem no ka kire me no na me say o sister ba no ai o sister ye be fa no a eye say no setio na asem o ka kire me woda so wo je sika no kura no wa amfa no wa je 120 million no wa amfa no me discane man that was 1st September up to now obi any wa friend na we respond no e fa me call e be pem ne eti na say school for ne kona kra ne e wo fie de bi me ne say wo ba ne wo ho on de wo ho na admission bibia na wono de 800 no je ye ai for change of subject na o sister no de ye no 120 million din ni ho sa de meme ba no na ni din ni ye dey e wo no eti na my friend is akoye protocol asem was 120 million iti me inform me sister no and was say urgent ho iti 1 week later na my sister ne frame me no say scanner you ready na frame no na kra no ne me ba panyini ti dia kra ne pe na was me ye dey e ma no oba taya sem ope good education dia ma ne ba e na me frame na obae iti obae na me wo me sister shop one mo Bantama opposite Methodist e na my sister no wonim wo iti me na my sister this can ye dey e ma me e no no de wo ye ni business 120 million iti o de ma me na me handle over the ma na me se bo akire ye dey e hwe iti o bo akire na dwen ba bi kirima na me share da fa phone se de me frɛ me ma boys ni bi iti me fa sa me ya na o se ada wo video me ana na me se da bi iti me video ni kakra bi video no wa ha e wa ha mediama fatoso siamo fatoso ozi ya friend say your friend Theophilus Nyame woda so kira de oni ho sa okoye national service se djuma wodi ya no no wona ti hoyi okoye national service wona ti TV wono a djuma wodi ya no no ema yesi ni case ye koye asanto school mu wono mpamo yesa aboa eti teachers na ye no mo se wo munim no ena me di video yi ema wo mo when na behra ye boy na say only good record ye dey e wo school mu ho e no mo direct yes yen kwa abuakwa police station
ena yekoye omo se na locket no mu hunu access now eti men samra Sofolai na me report eni ba Sofolai police station ya be report si adi ni na twa kwan ekọ ebu akwa oba omo se omo hu locket no bepem ne obi afro boyi aboyi nyedai emfa me sister no kra ni mu se nipa gidie de minimum boy no ena ebi amene boy na ya kwan omo achene pen yes ya chene pen e wo ebu akwa police station ena ne docket ni yehunu me twa kwan ukọ ebu akwa yes bebia o giska no Sofolai na be report ye friend Theophilus Nyame atas na obi enu a ofrebo ya offer Asem Asem Kasio ya santo school ono wo mo se obeye national service enipa se na waji o musika so far the woman be asem no mo ka kire me se sa na odi ye woman no MC school sem ya so immigration ne nurses no emu ba ko na oji woman ni sika na woman ne ye ward na me se o ma ye kire no e wa ebu akwa honom iti de obe guarantee no na me se sika no mutimi tuai e de ma me no with otikrom haya ekrom haya no wo enso friend no be ka cho so wo galamsase seme no ka se wo krom ha o krom ha na menim ni fie school mu ho na menim ni koshia ntimi nim ni fie na oba no wie school no me pa cho wo 2 ene se anu achi ye me pa cho ai me ba ne wo 2 ena me sister ba no ono ye omo call this year ya me de ne call last year na je oji sika na che se ya santo ya mfa no wa anya ho hwe no yesu ono so wo ko school we me pa cho nya Wesley girls ke wege yeah Asem wo wiase o producer bra na modern bobe no aba afa ho abrante no ni mfre yim ene modern bo wa ba fa free se me chiama so nti asem sa na me hye sufa so bia na wa we se bibi e de akire wo na wakama etiefo ni afefo nyina atebe me mo akwa abakoko sechi ofoso mejo so bibi aboko wa ya kama so nyame wotumi wo shirt na ya kama na na minim ya na wa we bad we ayina de breme honya Nana Bright or Germany Nana Bright or Madam Fupa okay Miss Madam Fupa or Germany your friend Abigail also me pe masem obua me ko Germany ho na wo ba hoyi obua obozo onim se opanyini bi wo social warfare onim se ababa wa na no oba ha no ne ba no abrantie no yakọ ye di mu nsem ba na ne abrantie no de akra na kọmọ akla no techina akra me ba ha na se me yo tententu na se ovozo wo yo tententu bafo na wonim Mr Set wono ene wo atwoma enkawe on the social warfare panyimpa okay ye program se ovozo so on fe ni agro ada me du hono ma police panyini refer se me ko social warfare me du hono was Mr Fletcher Unti adwuma we be ne tententento adana no ma ekrata na branch ne de akra na ba nyame otumi na mamenchia esase bontefum police commander inspector wo ho okay ofoso o mo payasem ba besi dostu chese o mo ma retamu ofoso Asem Mpe Nipa ye odom ye cheche wo nyina na madam fu ba akoso e wo boga ofri Canada de bai woni mama o mo buokrom South Africa me de chaso o mo nyankoi ai mamenchia na edume ya mifu ene na sa omna ni fe to bi gum mame na ne de wanchia wo mo ye oka no na bedi de wo soko ban sindis na wo say e was afitem wo say nyame adoma me boss omna sam wane ka no famra na on service man okay nti omno nyame adoma ochena kwa safitem wo kwa de mo ko tini na say o mtimi ko masem ma we ngini ko so to ama wo ntimi da na agaze nkwanta benya ne ka no nkwanta yankofo nchira onyame adoma afidi yiko no omi anto bia ma me to bia ma no mo taxi bi ho ma no me hu se boss wo ba ma me nkomani mo ara na ya ma me 2 weeks ai ya ma me 2 weeks suspension okay ovoso ebia na wo haw ebia na wo problem ebia na wo amani hunu se de enua bai na no da wo de bedan yen se ne baba be mo ne na wo mfie miensa wo betene dwane nanso odina sem beda ye no
eni na wotwe o yesu yetinya kwakwa yakwache abrante na ma abrante no e de akwa na ba no wo sa problem bia wo yira daada o konfo bia daada so fo bia jusika mesro wadawroma number obetimi afre no eye 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 84 0509 43 84 debia wo nyini papa debia wo manofu me kaseka wa na no manofu ayofo dem fanche me wo so na manofu mo fanche me number na esem twerɛ manim ofoso asem da back yenua bɛyi ebra odi de case ba ye no me fra abrante ye no o ka kyerɛ me sɛ me ma 30 minutes na onam kwan so okodu fi obɛfrɛ me metwen ya nti 30 minutes na pa ho bɛ si ma bɛ mienu ana me frɛ no asem o ka nyina na sɛ wodi opa ya kyɛw wo ma yenua ya dobrɛw na mom sɛ de ade na si akwa ye ne sika na oje ye no o de koma obi sɛ nko ntimi mu ananka ye mfa maami ne baba no ɛwɔ ya santo wɔ nanka akwa no so ntimi kosua de nanka daache nko ntimi akonanim na nso de sika no ekoma nipa no mo ma disappoint no eti wafom ohunu sɛ ade na ɔyɛ ye no osusu okura kyerɛ police ni bi wɔ nkran ɛma police ni ka kyerɛ ne sɛ ade na wayɛ no ɛyɛ ade a ɛyɛ criminal wɔde ses adane ye nua bai na nti wosi onim ne nua bai ɛyɛ ade a soso kɔ report me yɛte na wa hwɛ obedam eto ono akra onam na abrante yɛ sɛ ono akra na onam hɔ no ono atimu so onya anaso wa hwɛ no opia aposifo de abanka be gu ne nsa ɛno nti ne wadwane because yɛkye no a oni busuani bia wan hwɛ a o ma mienu no akɔwu agyankora no eti wɔsrɛ yɛ nua bai adwobrɛ o sika 120 million na ono rebedan yɛ no onye ne nyina mfa mma na emu wa hye esanse ya Asem Mpe Nipa ye na ye frɛ no every week bia or the 10 million e be ba ye ma 12 days obetua enua ba sika na de ama 10 wo sele ye me busa nse wo he wo se wo ye friends wo kum wo se wo galamse ase ye be hu ba bi enam se da bi eno de mintimi nkyere di se babo no kwafo ha so wo kum ase so wo galamse ase no eno de ye be hunu na fe ye wo kwa ye betimi afa so nti enua ba ma no asem o kan nyina na se ofosuo wo se every week bia ye nua ba no ema no bre or the 10 million ebeba o ma no 12 days obetwa ne sika nyina ade ama no nti ubusa me a ye nua abrante na asema okana no na ne wo mra ne nya krata nto so e wo se osuro sanse ye nua ba yi bra ohun se ne nua ba nani abre no ohun se akyeye no hwe na se wo yi ne ti a ye nua ba yi be ma covid ankatifidi ye no okay ye nim kwan be fa so be ya adwuma we medase wate meso medase eduru ba bi na so bi o frɛ no de ani die ma wo saa ekwa bi so no na wadwene nyina no eya aka utirim sanete sanse ye dwumadi we na nkasa no ye muwo bi fo dabi na ye muwo bi so bem sika na nkasa na ehia o de base ye ya se ne ye wi adwuma sanete entinyame ya dom o kyena no pa ye be frɛ no kwa komatoyem se maame no ni ha mema police nche no ya omra ni hu kwan ye be fa so bokrata to so ni ko hwe ba bia wote otimi yesa ewi adwuma ofosu na sa na tie pepe nti na kasa obi nkasa bi yeyem tie se wo hini bi so akofo obi yere eho asem beba me wa asem kase wo miami kuruma sante nintin na ya asem kase miami nim me bom pa o tententu ye bom se pa na ka ho kuruma se na menka se okay misumi kurom asem bi wo ho akwa bi akofo obi wo nwuram eho asem beba Ghana so prophet wa ye hwe sa akwan ye hwe baby pot yen wo okay pese mi hu so wo galamse na se na wo kumase se wo kumase de akwa bi so na wo twa mentro okay what ma say anu tema bible no kwafo ntena se prophet Joseph Owusu Joseph Mensa da bi edin ya mo ntronto manim prophet no o ye bememu nyame de ne ye adwuma se prophet abrante ya pesi hu se owu kumase ana o galamse na se okay na empokura na oji sika no wadi ana o de koma obi so onya adwuma no okay abrante no mfrɛ ne sɛn akwapa ne kafo Theophilus nyame nensa so 12,000 bi mu so de koye school hu nsansam bi masisi ahwehwɛ na yehunu sika no nso ayela
ye pese ehu se sika no ono nko na di ono ankasa na di sika no emra me sanifa one nkrofo na di ya enko benkum ten ono nko na di ye de bia mama mfo school business a omo ye na ye so okumase ha ana ogalamse ase akwapa no kwafo pese hu se tie floss okumase ha emra me sanifa aso ogalamse ase ode na wedi ekoye adwuma betu aka no eyampa so ogalamse ase enko benkum ten oni kumase ha oye adwuma ogalamse ase ampa china ye be frɛ china mo ne ntwetwe nkomo ebefa obetua we de emugo maame mun kama kuma ntumu yem mon sabeka why prophet edio my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and that's 0541 40 39 0541 40 39 akase wiase abrabo de asunku nimdie ye hwehwemu da bia meka cho se obi kura ho no mo a free start January be si by this time wadane te sa abo asonso no odi niti na epempem adwuma pote kura se oye no odi ko nanimu abrabo m kura wonim ena ekina ye tena se aye hwehwemu se ye se be wura afefufuro mu no wabrabo na ese dane maame bi di sun be gu mi so e wo nkokọ osi ade ya wadi ka ba me nchen pe ma kire ne se maame wo na oto pan no ase pan no oto a oboka ntu janam sida bi wadwuma no Oforisuo obeje di se maame 7 months pe a me ka che maame ne se onko me ye nwoma maame ne se onko no onko ye adwuma no maame ne si guest house 9 bedrooms a wow opa ho ntoma December nyame wo tumi kese uhunu dua de beye poma Oforisuo onsene ho bebre nche o because edua na se poma dada se ewiase abrabon de bia me ka se obedi sunkunim na wadwene eda otirimu anya adwuma obregu nti de bia me ka cho se ohia yedie ne headquarters ene ye trace so enyoma bi nko ya ohia hwehwemu e wa abrabom my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 aye santasia nyina first Jericho Junction edachina ene yehia ho aye hwe nkrofo bebia wo bia wo temenka bia tuhumri kabra se yade na hawa fabra obi kodane dua nso nye dua wo ade ba kwa Bible eyi ma ne ye nwanwan se etumi kira low sperm count a obi wo enti ma wo mba ni na kire obi ha yale na ha no opeso ohunu de enti o yale yesanso hwe yale fo momundro tuhumri kabra china santase anyinem first Jericho Junction kasa tenten toponko Oforisuo no okay ya ne prophet na atwetwe ko no prophet ya bedase se empempi no dwumadi aye die se be hwehwemu instant pa ni ahwehwem ne ho die ko no ye to ye nsafre wa no abanyame hira wo sa akwa ne so kama pa o ya de se papa manage ne ho se sanse nyame de ne ye adwuma nyame de ne ye adwuma mami ko na mi ko twa bi mra na mani so nyese asobites ami twa 1 tot 2 tot mami twa bi orofo asobites afa na abadwa so asobites ne ye didi bronya no asobites na enu brane nutan wum haban no ayemu ma se tenkom na wadwe be kire o se asobites no eyensa eyaduro sanse
nubra no enoa de tu yade ase no ne atwe mu ahoden a yede ye aso bitters no a enya asem keto akora wodofo aso bitters no emu da moton onum hangover bi anim omo man bi no kire se emu da hopa eno ti no burunya itobi wate na watumi atimi adidi kama na mrantie no so kire se aso bitters no se onum bia adwuma so ani nti no aso bitters ya momfa bi nkomazin ho mfa bi nkomazin ho pa ebebo yi papa afrachu bonkro eho na aso bitters omo ye no orofo ye fra aso bitters bia na wo hose upese uton bi ana se wo pabo ana se support utoba aku bi si wa 1 to 2 to tamanfo bi twitwa bi na aptumi abawo mani so pa ye fra wo mo wa homa wi so 0204 213 185 0204 213 185 aso bitters o se aso twan wonderful yenko na yenko pe club ye ni binom wate eno ye bia Ghana fo agiatum na sa club ye no onuma uti nya oya utim paaw club ye bia manisa no onuma na uti dwa ga okoji wani no asa atoyade sa ade ama ho dabi club ye no de unya no sa akora orofo aponto nya badi tuo ne yiyori nyina no eye club ye na ye wala size ho ne ye wadentemo no na ye wo kan no say e ma no pepa go ndi shishom bagi orofo yenkotum club ye ne bi wate emutro special ye club ye se uko fufu joint ye club ye boba ko mienu ne faje fufu bibia ma mfa nkuruma ne ntosoro ona wo sene no be ma o kala ina efefe friso otimi didi pa woni fie du nwotwefo asem koso oba penfo club ye enfo asem koso bia enoa ene club orofo losi beverage se men kan cho se o di durema bitters abagwa so sa na o di ginger liquor no so abagwa so orofo durema bitters no ankasa no ahoɔden a ewomu no ano odene pa akire yi na o di ginger liquor no enso ebaaye na ginger liquor no ene durema bitters no se formula bi aba no twawe mienu ana twawe baako no twawe baako wa hoɔden na odi abobo bi twitwa bi ye kwa se de durema bitters ko gini din no enya asem keto akora na anu ye ko ye lumba yi the stands durema bitters stands en san kora san ho afi na short ho afi no de bi banko a durema bitters ebo adwuma pa ye ko ne ko twitwa bi ye mu bobi aponto nya badi nto ne yi nyina da ba bia na fofo abo adem durema bitters wo sport ana se pabo a betnya to bi no aton sa na wo hose ya woni mpedefo kudi nkomo kasa ma bia beton na wate emfa so pa eno tie fra wo mo ahoma we so 0242133577 0242133577 yo si dirwe man betes ginger le kosi twabie ni gina wo na so pa omna samo yo nche ya tifo bra o ma hwe yeso ama edi dwumade be kwa we asisi sem a ekọ ne ade ba musa brante the friend say Theophilus bajona ni baby of uni baby otekra ade we de bia ye ka che mo sika so sa de na fidie ne be yu so be yu because at the moment oba na ne tibe jawo no wan we ya o da on pepre de oba kofa ne nko yi ne so man bisa no afa sa na akoye no at the moment a wo pe school kwa ma oba no obi agyina nkyɛn kasa on se Ghana protocol no enne eku Ghana ade efe ne protocol mami sika na metima yesi ade no de bia me kacha Ghana aban no se ade no ombe ya nka omontete no ma so ne mu na ho ne obi aban ko mfa mu me eno no be gyina ho ama nkrofo bi omotete nkwa nkyɛn because no ma mu se be bia wo no wo ni straight enyeyi ye nkrofo bu Ghana yaw omonya se nke fa mu police o ke fa wo mo na no ba ne agaba be ne wonya sika envelope ne afa no nti de bia sika fo ma no obu wa na wo fa ase ne wo fa wo sika ne wo fa ase wo ye wudi ni wo fie wo ya no atambo wo ya no atwese kan ne de na akodi police sai ni pa no nya wode no be yo sa hon ye kan ye wo Ghana ha ne de mra bi aba se ni pa bi di boni a esi ebe no akwa wo twa manfo aba ye chi na ne ya be no on se ji ere ne ye no also ye chenere ni people anke ye chene straight o na nka mo lead nka program na nka na betra so wa sa ni pa wa jin sika bia o ha momra ade o ye ntimi nya mo Ghana fo ye tia na ye se ye de ho compatible chefo
Would my budget the way Musichi Clone Fire, Bessina Clona, Emrani Yajuma. Yan Ghana, no Mabua Parliament as on Matete no Mabiso. No Mabu as on because all say, Oko Lances officer, yes, a Frebin Goro boys, Yan Pamo, near Mabe, Adena, Jumadia Bua, young formos and Nipanian for Mungum. Be what Pamna Nipanonko, what Pamno no Mabachano, Sana Makoyo. Ye bie school say ya na school time ayiso say ya fa ya ohon obi ania bresa hwe sika be wo say heran say 20 esika ketwa okwabrane age na woje maami sika kura na sebe akora no kura no nya school mu kwan a sanko aka na no atum ba sasika okwabrane age ne kote da no hwe so waje wo be no na fufuo ne nnam a waje ne bia wote ho no wo wi a wo de wa mobra Adano Gis Council, now what you be cool. Sir, oh, because one more brow. Timmy Debbie and the castle will be a tiffy be our Arabiano. As you should know when you Emery will be a dear be a warrior. Who cotus will be fierce, you are going. Young guy with fear was she. Sheh. Sika waje, that's away. Nipa better than what you are musica, then no person you are so intimate. Nina Ginagana took red. Adeno Nipa near Befano. Adena Yanshe, Emmy fan. Kwabia woteso ka kura odi frablo chire ba yes price da so kakraka enti wuntimi ntua na aban na fa ofa na no so akobo no option ama ne nkrofo na nipa na ode ba no sa sika na wuntimi ntua no teso ma na prekwan no fa ne ka ngoi dia Ghana ya no enti so obi ne ba ko suku a sa de wi ade na Ghana fo mpanimfo ye eno be ko suku bim PTA kura wo kwa hu sika no obi ko PTA zo yetwa ne ka ni nyina ya wofu sika ne yejeje aticha foi yese ye nton ade wa ha no no chicha ni ba no aye wape eni katikeke no na ton mankola yi mo so se obi beton mo se enye ni nyina ya nhwe ne tegana ejama ni pe bi so fanyansa kwan di amanfo sika we mi nwa ba enyo no nko awo akwa no de di o ma che o se ye chi ni mebi na Ghana nipa bi o mese ye china eni kwase sa mra na abeto police station we say eni obi di kwase asem wo obi sika akra yesie me no no obi a obi sika ye be na nipa na o me ye china na do be ne dai oba ne dai obi akwadu obi sika say ya che no yes ya be no first ya o mese san kofa ne nkofa wo first sa o me ye chi obi ne ye be nipa na wo fie na police afra wo me ba cho wo Brian nipa na o me che no ni wo fa bia ba so bebe no na wuti wo bi nhyehyɛ wo ho no wo fa fie wo fa na dwumam a wo bebe sebe na wo fa ase no na wo ho bi ɛna obi di kwase asɛm ne che no wo be kwa presidency fo ya be no diti sa nipa na ono ni di kwase asɛm no ya di wo bebe no kra nim ne fie na asɛm na ko di presidency fo asɛm eti wo a wo kono ho yi because no na ya che na ya be no ebi a wo fa kono sika envelope mu ene de abeto bam wo so nim se wo right na wo fight eti wo du a wo kapreba wo tu du ani a wo bo na ni pe di ya wo e wo man mu ya beto bes no ma je batakali wo di ai sabe ai etokora ngungu sukura na minister wo pe mini wo no ba beto nse didi wo tu ba man se krimo nsi wo biem obi miam wo kasa se obi amfa wo se na me kasa se mo choche obetra de ye fast yi se obeka de bia tie panimu bi ene anwenwenwe ba bafo akoba asempa na wote a wo ka no bi amfa da esese Ghana ye ne etia no du me bi ehwe tinam se Ghana me tietia amnam nim se Ghana amna wo hwe fadwin se amna wo wanim Ghana obi otia bi amna wo wanim ti utu na mo a gude wo ebesi ato na mo afa ente sa kwase bi bedi usika Ghana kwase wo wote yi so wa no fiafia wote wa yi so me ko nam se big guy bi hwe wei etete suku mu ho otete suku mu ho agisika we kwase we wei edu me bi ebe sham utu mo mone fo no atu akura so fo ma me sika no ho din o eti no ma bi ho a wo tua o se ba bi se wo se we fast se wo anya fast ka picture okwan ko wanya enti we kwa nimu no kro obi ehu eti sika bi wo bi je a na se woni ni twa selfie ya na se woni twa ope eni ni twa obeka jo se me de hadin na me ni ntwa picture be na wo no oho no ye fast I say na nipa wo mo ame so ni mutuma twa ma konfo ku me ji sika
ama obi sister me ye na adwuma man o bra ene me ye ntwa picture na da akya asemuti ebi kura na so obi nso hia bia wasu utwa me ana iti hon na se me sister hono dumwe bia na me kase se onim se okoda akrofo beba so anka beda fi but dumwe bia ya we nye fast wono ma bi won kakra dumwe yan testing ni pe bi hwe nipa na wo tam sika ma ne testing kakra hwe oh ye na exams kakra bi hwe ade obi wo se fi de we no pentama firi ho so sika no waka na na on ka papa bia sika waka nya wo boa say ya so anso kura na won fa nkwa ye hwe no ase wo wa sheda no obo akire keke because the mind o dey sika no enye ti ye be sre ye be trafidie so ya na mo de Asem Mpe ya na ye ya kwase we agisika wo kokosa ti so ofre no nya no ona o se osinya me ya aduma all the 10 days betua 10 days ne betua masa fa uji me semfi woko ne betua sika no sai sika ye ntwe man fa ni sa da so obusua na busua bi nim sa nipa ye kan obi ho na ye kan ba sem sei wato sim ba na ma men ka sem cho ya na mo si duabo nipa no obo dua won kan je o se obama unantwie o oni nantwie sika eni ti na ya na duabo ehu no etu obi wo obo dua no de wasefo sana duabo to because wu a minim se wawu ana makoda nsuo na se etu wasefo de fa won ya nam entoso na won nam wo ye free to okowuda paga anya wasem eti se obi bi di nkwasasem efiefo madaroma obi a wonim sa nipa wonya muntu no fo ade a wo ye no emmoa Ghana man na Ghana kro na ewom ne me se di wodi nkwasasem ye soso no so wo kanya sasem no de bia no wotan di wodi nkwasasem no ene wo de sa che koso sa police o soja ye fa wo yi o ni nyina manfo bi tenten kwanche metima boawo ya onye fie ne ho anakwa bi a ye kwache na askoa ne awo no sen wo se woni ba wo mia na ye den endam wonte da yesu enya mani ya maame ni ye nya ka so ni panim bi na nam ye huru sika be menna te du me bi wa ye be sre maame nom se me bi se ye kan se no se be ma bi ofia mama be ma mrem be ma wo fia yo maame ade we se me se na nka me wo ho a se be prejudice nka me do so e kwa be so na me tam se sika wodi amam sika e kwa wu ni akire hu chen bibia sika 120 mil waje kwakodi ade nso anye we emra wo san no ka so di 10 days ene betua okay ayefa na ade ne beko court na wo kono first na wo gina wa na judge abusa mpacho no apeja nsa me ameka masem na yiye na judge tidwam hu sasam a nipa na eka no itu obi so so ha na so jai bi mo ma na kwa ma nkasa enne de wudu woni abusa lawyer we lawyer fa ne kwa ana ma Ghana ayesa o nyankopɔ so ma obi adwen tidwum bi ho a lawyer sem ne ade ne me se eno na men ni obi di so nkwase sem a wono omo yesa most of them ni wo sika ti de yedi mi anu ni sika ti na ye de ye je wa de frusa e be de no wan sika kofa lawyer e ti sa na ekoso Ghana ho de ma Ghana nipa eduro twetwe dan ni na me se emre ho mu no e favor sika fo nko a enti obi odi nkwase asem bia no o lawyer sika na wo ka asem wan te bantman ne bayale a wo be chense gi na wo dan wo wa court na wo ho obi enwo suro court no ho but dey na dey court dey na dey court maame na no Germany no obo besia ana ko na dafo no je besia so o dey fa bayre ni bi aka ho a shepo akọ Germany Germany shepo ne ko na ko say ko nya problem nsuo no so eti time I say di kodu Germany e ton bayre di sika ne ba no e delay kakra ti bayre ni bi proper ana na dafo ne friend say yi mage se me ka se obi sika na me fam de ama wo na dada no so enya me ka no shape no enya problem ka kanti no company de ne kokot no do te Ghana de nsagu ni ti woni se Ghana court ye we de da ben na ona dwi nyina se Ghana court no se there be Germany there enya de a e be chesa within 2 weeks na ampa pepe no majisika ni nyina company na free company ni wo for music am because wo ko bo besia emra ni ye adwuma
and no man sister wula dam eti neno asam da hontina ya no obi sori a ye chi kromfo anase ye chi obi ye bibia ye de be court ni police station there and ho no de mrasha ni nsam na wa kusa nipa no because what the kwa de be ya ne se wo dibem de na nso no ye se lawyer hwan wo nya sika o de betua na obi akwa akotua na ye den na one na mo no wa ye mobo wa kwai ye ka ye musa se di enti na ye che ne ye ja no wo be ko na no ma na mase apostle for be ya juma pa o ye bobie bebraba so na de akosu de be sega na mpanifo madaroma protocol mum ye hwe na no mabu mum na no man kofom kakra na ko ba na sa se school do awo kwa ye ju be 1 billion ye ju yi obi su take so be 200 million ada na ko so sa okay ya juma ni bi epe edan na watenem na wa ya juma e de aboa Ghana wo haye ose kunya ehwa pankro no anameduma enko pepa nani beje pa ehwa pankro no ene meduma ache se ompe ba bi obefa ka agent simbia nim ompesa the number is 0276 369 494 0276 369 494 orofo ehwa pankro no meduma o Sompa Adwuma Nipa mo boa sa akwa na so Oforisuo Aboagye be medam wase yi papa 0551 0551 0548 yenko homa so na ye ne yahwefo ene yetiefo so enkotwetwe enkomo sanse ye ne omo a ene di dwuma 0551 0551 0548 31 na ya na eye menwanwa se ya asem go Ghana ha hello ye obutenti wa ko be enso be bo den o pio ma me wo be ya jo den twa fe bo Debbie wo ba bi won me hu se enso abma tokura be de dabo so da ademi no ebo na se empatry mfa abeti wa na se mo ne nte gine bia ye die we ana ebo de enso ma on ti ko ba dia papa ebi ameka ye mu dia ye ti mo ache no ye na mu nye ti no ana ya ye ti ni ntela te kwa se dia ya tomate ata ye se papa o ya kai ya ukuma kania obiso ye ready se o ku bi ka se o ko meku ije jo mu ye nyina mo ni ese embi ni ka be ya se mu nyama ye kire quality ya ma ejumana ejuna na okay hello 0551 0551 0548 yenko homane so na ye ne yahwefo ne atiefo enkotwetwe enkomo hello nyumire se ya ne homa no timidi mani o asem o hello 0345404528 0345404528 na ye fa sa line no hello papa majo su eburu oba pa ba bia frefre udi Pepa cho do Sompa ko mo Oforisuo amene he fa ne se mo ma me ye wo hwa 21st clinic abrosa ni mu pe ayo de nyamia yo ni mo adwuma yo o pe chira kwai hello oh hello baby afrefre udin papa Pepa cho mi kasa free me esk yeti o ni na to ni pa no do dia ni na ko ni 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 ya be fa o fa se ni le fa no e fi to selection ni am school
select computer the mouse any school phone. And never one hour for the weekend is there about movie. And it's a part of the movie. You can't create in the real it has. No key. Hello. Good evening. My also Guru Katachi, baby, I will through you. I'm a free, a private shop, because I'm free by my consumer. Yet your way. Teacher, you know what can I say? Minia would do my cheap, or this harding dinner. Yet, chill or Buapano. No key. I or your family and Banu school more. Or Caso be changing them and man did or yes or bad boarding. Or the 30 million. Or by to talk a 1 year in the hard to do school once I never young pano. After a woman and Papa Mujane. He ever tell the worker if who want to talk to Moko. And a police woman here. Near Jimika. Police won't Jimika. Tia Coco Girato or chin in the machine. The end of Chias Caro police station or them are their chair. They don't be Chias Canan or Bujana. Yeah, her number ni. Hello. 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 Jinaye, me do for pa Jinaye. Hello. Hello. Yeah. Hello. Ma me what men kan baby afre udin. Abran ya. To correction. Sompa FM. Odifo Isaiah. Tafu abono. Yeti Odifo Isaiah. Yeti o. Hello. Meet you pa Kadachi. Oh. Hello. Hello, Gosu. Yeah. We teach you what that more like. Yeti we Kadachi. Ufu. I am so far. Said your man in the cat and I think I'm a car on Swaka. Now, if you school and I will share the book. You put the school in our power. You know, you are not going to be couple. Because I will put in place in one of the piano of the hour. And the effect is a new year for a student of the and it's a place to parent so that you know the idea. It will not be made to an united after he come up and let out this stage and it's not stay down on mine. I don't know what you're talking about about it, and I would tell someone all the time you're always busy. It's not going to be. Why are you thinking that? No, okay. Hello. Hello. Baby, afre udin. La ne mo ame. Ya fa dwumadie no enyina emfansi ya. Ghana Education Service omonim die mu no. Enu ti na ye kwotworo nsohwe. Na ensohwe ni mu no ne ama wa twusu school miensa. Na wafam baako. Enti ka wo choice school choice no kura na yamfa wo a. Enu ka betimi abo awuram ekwa bi so. Ma me wate mase. Na ba bia yamfa wo. Wan twusu ho. Na osu kotua sika me awuram mu a. Oba pa won se ntwa yi o. Ti duru ba bia ye ma education service for no akura bre. Nanso anya basa. Akwada na mfa ya asanto aho. We so and edun baby so one so baby our church na we choose na we bedu so na we so ho no yamfa. And two chusu miensa e da ya benya baako. No so no Ghana they talk the normal sesan wo Ghana. Na we ye kan the right channel ye defa Nipa school. Na so no obi betimi aka se opopoku are. Obi be ka se opepempe college at the Saturday college. Enso wamfa ho enso sika de ne be wuram. Eno na ma o man no esay no. Ono wa wo chusu ye na wo yaw. Wo chusu ye no. Wo ba kwa na wo bia ono wan chusu ne de na be shawo because of scarcity. Almost san wo kwan bi so wo ho so say. Ebi na si. Ebia nipa kro no onimuade pa. Obefa prempe college fo poku are. But the choice e poku are. Enti ye fa no poku are ya prempe college na afa no e kwan da ho. Sa anso mutimi ton. Na mo ni ma de ntrefe na obon. Asem wo Ghana. Obon fo no go square. Enti ma me ye bedi hu dwuma wate. Na ye ni abrante no akasa. Ye mfa mo enso wa na ye de bo asem no enya aba. Ye se akoda no nkusumi na so ko aboate akoka no. Eno nti enye na duru ana. Ko akoma tu ye mwate. Birthday ba ko o kai ka me be sore.
birthday we ya baba was Susie na yesa friend no Mrs Nana One wife no hwe Nana wife Nana yeyem Nana One ya Nana wife pa I don't think ukunu Nana One say o ma awoda pa Sompa adwuma efo nyina se ye ma awoda pa nyine be panipa na omanya kopoma nim dia owu a obetumi ede atete o Yaw Oforisuo Aboagye mesume me awoda papa happy birthday na yenchia Sompa Asem Mpe Nipa WhatsApp group nyina Yaw Oforisuo Aboagye